Ҳазҭысыз бжьымз, сынтәатәи ашықәс рыла ахшьаалақәа ҟаҳҵозар, убас еиԥш иазгәоуҭар ҟалоит, планс аинспекциа иадыз ашәахтәқәа еизгарақәа рҟны 270 миллион инареиҳаны иахьа бжьымз ҳахьырҭысыз ала абиуџьет ахь иҭагалоуп 464 миллион инареиҳаны. Уи ихьӡузеи, аплантә показательқәа иҳамақәоу анагӡара иҩаӡеит 171% рҟынӡа. Ҵыԥх иҭалаз абри аамҭа азыҳәан, бжьымз рыла ҵыԥх иҭалаз, сынтәа иҭалаз иалагылоу, абиуџьет ахь иалагылоу еиҿаурԥшозар, 137% еиҳауп. Сынтәатәила асезон еиҿаурԥшозар, раԥхьатәи амзқәа сынтәа хәыҷык иаҳа иуашәырын ҵыԥхтәи амзқәа раԥхьатәиқәа раҵкьыс, аха афбатәи амз инаркны ауаа рхыԥхьаӡара иацлеит, убригьы нас шьагәыҭс иамоуп, ихьӡузеи, ари Гагра араион аҟны ашәахтәқәа абиуџьет ахь алагара азыҳәан ианԥшылоит, даараӡа иубартә еиԥш иҟоуп уи. Ҳҳәозар, уажәы адинамика иҟоу аганахьала ари мзызс изыхҟьо ҳәа азҵаара уазхәыцуазар, ара ирацәоуп даараӡа амзызқәа, ара раԥхьаӡа инаргыланы ашәахтәшәаҩцәа рыхдырра, ианаамҭоу, изахәҭоу ашәахтәқәа зшәо аиҳараҩык анаплакқәа ианыԥшуеит. Насгьы аинспекциа ахаҭа аусзуҩцәа рус азнеишьа, ашәахтәқәа реизгара рминистрра ацхыраара иҟарҵо, ҳус ахьымҩаԥааго, Гагра араион ахадара ацхыраара иҟарҵо, убарҭ рызегьы хәыҷы-хәыҷыла инеицылалак, абас еиԥш нас алҵшәақәа мзызс ирымоуп ҳәа сгәы иаанагоит.